Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Illi, tadwilt Iswi n JSK i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen ass-akini, donc ad neqqim yid-wen kra n tegnatin anda ad d-nawi u ad d-nesmekti ladɣa d acu i d-newwi akkit ass-akini isallen, ladɣa timlilit-nneɣ akked uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, i d-nemlal u nesteqsa-t-id ɣef kra n tlufa, gar-asent tamsalt n yedrimen, uznuzu n ccetti, akken iwɛed ass-akini, nemlal-it-id netta akked ukenṭabli neɣ le comptable n terbaɛt n JSK. Nemlal-it-id, nemlal-iten-id, wwin-aɣ-id les documents, sken-aɣ-id les documents, yella wayen i d-nfuṭi, nexdem-awen-t-id deg winnat, di YouTube. Yella diɣenni ayen, bon, nwala-t-id kan, c'est pas la peine ad nekcem ar les détails akkit leḥwayeǧ. L'essentiel iban-d belli idrimen uznuzu n ccetti kecmen bien ar le compte n la JSK, la SSPA JSK, kecmen-d yidrimen-nni. Kecmen-d, akken teẓram, mi ara d-yekcem devise pour une société, nnefṣ ad yekcem ɣer le compte en devise, nnefṣ ad yekcem ɣer le compte en dinar. Acu bɣu, akka i xeddment tkubbaniyin i tmurt n Lezzayer, ddewla tefreḍ ɣef men bac akkenni nnefṣ n yedrimen ara d-rebḥent berra, i les services, neɣ ad zzenzent kac ḥaǧa, neɣ nnefṣ ad yekcem d ddinar, d ddinar au taux officiel, hein, au taux officiel, nnefṣ ad yekcem d devise bac ad t-ǧǧen melmi sen-yeɛǧeb, ad ten-awin, ad ten-sxedmen anda nniḍen. Ihi, ɛla ḥsab les documents i ɣ-id-sseknen imḍebbren n la JSK, Mass Crif Mellal akked ukenṭabli n la JSK, i d-nemlal deg usensi Ituran, dinna wwin-d les documents comptables akkenni, wwin-ten-id di lbanka, anda iban-d akkenni belli kecmen-d azal n 114 987 ticcert 50 euros en devise, u kecmen-d diɣen la même somme, la même somme au taux, d acu, converti en dinar, au taux, amek i s-qqaren, 131, 131,44 et quelques n dinar, donc le taux officiel, d ayen i d-issufɣen azal n umelyar u 500, neɣ ad d-nini 15 melyun u 114 u 727 ticcert 42 dinar, neɣ amelyar u 500 u 114 777 idinar, n centimes, donc voilà. Donc voilà, newwi-awen-d la vidéo-nni, nesken-awen-tt-id dinna deg winnat, di YouTube, tzemrem ad tt-twalim, tzemrem ad tt-twalim, c'est la preuve, yenna-d Crif Mellal, rien ne m'oblige de le faire, yenna-d mi bɣiɣ ad uqmeɣ, ad nɣeɣ nnazuɛa-ines temsalt-akini. Donc voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ d amezwaru. Tis snat, d ayen d-iḍran dinna di Ɛin Mlila, Ɛin Mlila anda donc texṣer la JSK, tilimini, ur texṣir ara la JSK, sxeṣren la JSK, sxeṣren la JSK les arbitres. Les arbitres i sxeṣren la JSK, c'est clair, net, ulac akk lhedra, nekkini ɣur-i, bon, tura yezmer lḥal ɣelṭeɣ, mais akken ttwaliɣ nekkini, les arbitres sxeṣren JSK, c'est un arbitrage scandaleux. Wid yettabaɛen football s tin leɛqel, ad afen belli c'est scandaleux, il y a une volonté, ad tḥusseḍ, il y a une volonté d'empêcher la JSK ad texṣer zdat. Voilà, texṣer, donc sxeṣren la JSK. Meɛna ayen diɣenni i iqellqen, imi tfuk temlilit, imi tfuk temlilit, yella-d wayen d-yellan gar les supporters n Ɛin Mlila, wwten di tikkelt nniḍen, mačči ḥaca abrid akka i d-ḍerrunt dinna i Ɛin Mlila, ur neẓri ara d acu-t lqum akka yettilin dinna, ad sen-d-ruḥen inebgiwen ad ten-id-kkaten. Ur neẓri ara d acu lqum akini, nekk nwiɣ-ten Ɛin Mlila, les supporters n Ɛin Mlila nwiɣ-ten dɣa ttqadaren, mais akka yettbin-d belli aḥlil, aḥlil ad ten-id-yehdu Rebbi. Donc, yeḍra-d wayen d-yeḍran, tella-d une vidéo n la JSK deg winnat, di la page Facebook-ines, d ayen yessexlaɛen, yeɛni, aṭas les blessés, wwin-d fell-as un communiqué, la JSK, donc, wwin-d fell-as, anda nnan-ak akken ifuk lmatch, bdan kkaten-ten-id s yeẓra, umbeɛd rewlen-d, rewlen imferrǧen n la JSK ar le terrain, tebɛen-ten-id ar le terrain, ruḥen ad rewlen ar les vestiaires n la JSK, tebɛen-ten ar les vestiaires, yeɛni, aḥlil, aḥlil ar anda mazal tamurt-nneɣ, iḍerru-d wayakini deg-s, iḍerru-d di les stades, ur neẓra ma ilaq ad yeqqim yiwen ad yelɛeb neɣ xaṭi. En plus de ça, d'après le communiqué de la JSK, nnan-ak toutes les voitures de nos supporters étaient saccagées, y compris trois bus. D'ailleurs, ils sont restés sur place. Voilà. Aṭas, donc, yeḍran dihina, malheureusement. Iḍelli, Samir niqal yebɣa ad d-yawi fell-as, mais y a rien d'officiel, donc ur nezmir ara ad d-nawi, mais ass-agi mi yella, nezmer ad d-nawi fell-as. Donc, malheureusement, voilà d acu i d-yeḍran. Ass-agi, nesteqsa-d Mass Crif Mellal, nesteqsa-t-id ɣef Ɛin Mlila, amek i d-yeḍra, d acu i d-yeḍran dihina. Ma tebɣam, ad s-id-nsel d acu i d-yenna, xas akken sɛeddaɣ-awen-t-id déjà di yiwet la vidéo n l'entretien-nni, mi llan wid akk ur iwalan ara la vidéo-nni, imahat ad s-id-slen akkagi i Crif Mellal d acu i ɣ-d-yenna. Asawaḍ ar Crif Mellal. Mass Crif Mellal, azul fell-ak. Amek i, ma tzemreḍ ad d-tawiḍ awal ɣef lmatch n contre Ɛin Mlila, amek i d-yeḍra, amek i tḥusseḍ akkit i wayen d-yeḍran, l'élimination, asawaḍ ɣur-k. Azul, Dda Muḥend, senna azul akk imferrǧen n la JSK anda ma llan. Bref, c'est un match, twalam, nleɛb-it di Ɛin Mlila, tjoué déjà di Ɛin Mlila, twalam, mačči kan contre la JSK, twalam akk les matchs, les derbys i yuɛren dinna, amek le public n Ɛin Mlila est très, très agressif, sḥassfeɣ mliḥ, mliḥ. Après, twalam le match, amek i nebda nekcem deg-s, yeɛni akken ilaq lḥal, on a joué, meḥsub, on a joué à fond nos chances. Jusqu'à la dernière minute, twalam amek le but, c'est un but valable, walan-t akk medden, mačči d ayen i d le point noir, le match n yiḍelli di Ɛin Mlila. Yeɛni tettḥassfeḍ mliḥ, mliḥ, ma yella tesɛiḍ akk les conditions deg leɛqel, mbeɛd à la fin, un arbitre ad ak-ikkes un but valable à 88 minutes, je pense que ziyada-nni akk ur d-hedreɣ acemma fell-as, ad ǧǧeɣ l'opinion publique, il va juger, parce que mačči des excuses ad d-naf. C'est une défaite amère, ur tt-neqbil ara, qui personnellement, je l'ai pas accepté parce que c'est sur le terrain, yessexṣar l'arbitre, amek ay d-nniɣ, ata sa conscience parce que c'est très, très grave. Aql-aneɣ en 2020, mazal toujours le problème de l'arbitrage du championnat, de la Coupe d'Algérie, ma twaliḍ la Coupe arabe i yettwalɛaben dinna di Blida, Lmuludya contre Raja, wwin-d un VAR, un VAR anda twalam di le VAR, twalam deux erreurs, twala l'arbitre, mais di le VAR, voilà, 22, d ayen i ilaq ad yettwaxdem di Lezzayer, parce que ça peut pas continuer comme ça. Voilà, quel championnat tu peux te rattraper, mais la Coupe d'Algérie, sur un match, ad txesreḍ, yeɛni lexsara qessiḥ mliḥ, mliḥ. Ad sen-iniɣ, Le message aceggeɛ i le public, ilaq ad feclen, ilaq toujours, vraiment, ilaq ad nerfed iqerra-nneɣ, ilaq ad nili solidaire, surtout solidaire, parce que c'est grave, ma twaliḍ tura le public n la JSK, anda iruḥ ad t-id-wten à l'extérieur, je condamne annect-agi, parce que je pense que les Izzayriyen irkel, ma twaliḍ les actes de racisme gar-aneɣ, gar Izzayriyen, je condamne fermement annect-agi. Ma twaliḍ le public n Ɛin Mila i ixedmen ccɣel-nni i yewten, yeɛni mi ṛǧamen gar les supporters akk les supporters n Ɛin Mila. Lḥemdulillah, ur llin ara les blessés graves. Nbedd dinna, mi d-ruḥen akk les supporters, mi d-ffɣen akk les blessés si l'hôpital. Je pense, ncallah, annect-agi ur d-iḍerru ara. Ilaq kan ad nili très, très vigilants, puisque tura, je pense que la JSK, balak il est ciblé, surtout di le match avec la Coupe d'Algérie. Ils sont vraiment ciblés parce que c'est grave, ayen i yeḍran di stade n Ɛin Mila, di Ɛin Mila, parce que mačči kan yiwet kan i yeḍra. Yeḍra plusieurs fois, yeḍra contre le Bordj, yeḍra ilindi contre Tadjenant, yeḍra ilindi contre Sṭif, yeḍra contre le MOB, tout ça, dans les jeunes MOB. C'est très, très grave. On condamne toujours les actes antisportifs. Tura naf taqrana, ilaq ad nwali ar zdat, ugar-aneɣ-d la Champions League d'Afrique, ugar-aneɣ-d un match, ad nini yewɛer mliḥ, mliḥ, bien sûr. On respecte l'adversaire, nekkni ad nili, ad nerr toutes les conditions, le public ilaq ad d-yas waṭas, ad yili fair play. Ncallah ad nɛeddi, ad nerbeḥ le match-agi, bac ad nerr asirem ameqqran, bac ad nɛeddi à les quarts de finale. Ilaq ad nfeclet, championnat, nesɛa les chances meqqrit, mazal-aneɣ deux matchs de retard, on va jouer nos chances à fond. Et voilà, d ayagi bɣiɣ kan ad d-iniɣ, bac tisebbiwin ad d-nettaf, nekkni toujours aql-aneɣ dagi, aql-aneɣ ad nxeddem, bac akken ad nerr la JSK s amkan-is. Voilà, mbeɛd imi d-steqsaɣ Crif Mellal ɣef temsalt-agi n Ɛin Mlila, steqsaɣ-t-id diɣenni ɣef le mercato, ma ad d-yini kra ɣef winat, yenna-yaɣ-id, il y a deux joueurs en perspective, ncallah ad d-kecmen, ad d-rnun les rangs n la JSK, c'est de bons joueurs ɛla ḥsab-is. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna ɣef le mercato Mass Crif Mellal. Yella tili surprise ssmana-agi, minimum, aql-i sur deux joueurs, msefhameɣ yid-sen. Minimum, on va signer, mačči, on va signer un joueur parce que c'est bon, il a eu sa libération, on va le signer. Le deuxième, ad d-yas daɣen, ad négocier yid-s. Tura ad txelleṣ kan la libération, mbeɛd normalement ad tt-id-nawi, normalement aql-aneɣ sur les deux joueurs, on va clôturer le recrutement. Ncallah, les deux joueurs-agi ad d-nawi, ad d-awin un plus. Yiwen, c'est un joueur i yesɛan, c'est un international, i yesɛan l'expérience. Yiwen daɣen, c'est un jeune joueur daɣen yettwassen. Atan à l'étranger daɣen, atan ilɛeb à l'étranger, ad d-nawi daɣen, c'est un jeune joueur qu'on va relancer, c'est un joueur de la région. Ncallah daɣen ad d-yawi un plus i la JSK di l'attaque. Je pense que nesɛa l'équipe, ilaq lɣaci akken ulac l'équipe, plus ça, nesɛa Ṭubel, nesɛa Ṭubel atan yettprépari, akken ad yuɣal akken yettprépari, nesɛa Ǧumuɛa yuɣal-d, il est prêt, physiquement atan ixeddem, mbeɛd tura c'est l'entraîneur ad t-iwalin ma il est prêt à 100% neɣ 80%. D netta le responsable technique. Je pense que nesɛa un grand coup à jouer. On va jouer nos chances. Ilaq ad tayesem, ilaq ad ndukkel toujours, ilaq ad yili fair play, ilaq ad nefk un exemple tura. Neɛya di les violences-agi irkel di stade, qu'à l'intérieur, qu'à l'extérieur. Ilaq ad ndukkel, ilaq ad nsoutenir l'équipe jusqu'à la dernière minute. Je pense nenna-t-id, nɛawed-it-id, jamais ad uɣaleɣ ar deffir. Nprumi lḥaǧa aseggas-agi, nenna-d le minimum, ilaq ad nawi un titre bac ad yefreḥ le public-agi-nneɣ, parce que le public ifud, ifud mliḥ, mliḥ. Le public aṭas ayagi, la JSK tewwi les titres. Ncallah, tura, on va jouer la Champions League d'Afrique à fond. Mbeɛd deg championnat, ad nuɣal en force di championnat, ncallah.